ס'האלט מיר דף מ ט עמוד ב', אינגאנצן אונטן, סקילה שריפה וכו'. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, מאן די sponsor פון די חודש, רבי ישראל לעזער לעילוי נשמת זיין מאמע, מרת רצה פייגא בת רבי אהרן צבי עליו השלום. so, מ'גייט דורכגיין, ס'איז געשטאנען אין די משנה די סדר פון די ד' מיתות, מ'האט אנגעהויבן פון די הארבסטע to the lightest one. די הארבסטע איז געווען סקילה, second שריפה, third איז הרג, נאכדעם חנק וכו'. so דאס איז געווען די סדר לויט די חכמים. וואס איז די מקור צו די תנא קמא אז דאס איז די ריכטיגע סדר? די הארבסטע איז סקילה, די צווייטע איז שריפה און אזוי ווייטער. so די גמרא'ס מהלך גייט זיין, די עונש וואס איז די הארבסטע גייט מען מברר זיין by method of somewhat reverse psychology, מען גייט קוקן קודם וועלכע עבירה איז די הארבסטע, איינמאל איך ווייס וועלכע עבירה איז די הארבסטע פון די עבירות, גיי איך קוקן וועלכע עונש האט די הארבסטע באקומען. אויב אזוי, אויב די הארבסטע עבירה האט באקומען עונש A, ווייס איך אז עונש A איז די הארבסטע עבירה. זאגט די גמרא, סקילה חמירא משריפה, סקילה ווייס איך איז הארבער פון שריפה, שכן ניתנה למגדף ולעובד עבודת גלילים. מ'זעט אז דער וואס חס ושלום שעלט די אייבערשטער, אדער איינער וואס דינט עבודה זרה, באקומט סקילה. so די צוויי עבירות זענען די הארבסטע. מיט וואס איז עס די הארבסטע זאגט די גמרא מאי חומרא פארוואס זענען די צוויי considered די utmost ערגסטע עבירות שכן פושט יד בעיקר ער איז א כופר בעיקר דאס איז די גאנצע אמונה פון א איד איז אמונה בהשם so א מגדף אדער עובד עבודה זרה איז כופר אין דעם איז דאס די הארבסטע עונש פרעגט די גמרא אדרבה אפשר פארקערט אפשר שריפה חמירא איך וועל דיר ווייזן אז שריפה האט אויך א חומרא שכן ניתנה לבת כהן שזינתה א בת כהן וואס האט מזנה געווען באקומט שריפה. און א בת ישראל וואס האט מזנה געווען באקומט חנק. since א בת כהן איז one level מער ווי א בת ישראל, אויב די בת כהן באקומט שריפה, דעמאלס זע איך אז שריפה איז הארבער. און מה חומרא מיט וואס איז די בת כהן הארבער? שכן מחללת את אביה, איר פאטער ווערט אויך פארשוועכט. ס'הייסט אזוי, קודם, א כהן דארף האבן דרך ארץ צו פארשידענע זאכן וויאזוי מ'פירט זיך אויף בקדושה צו דער כהן, ער זאל זיין דער ערשטער צו רעדן, אונז זעהן מיר דער אונזער כהן clean ט אויף דא דער ערשטער, ער דארף בענטשן ערשט המוציא, די פארשידענע זאכן וואס ער דארף טון ערשט. now, איינמאל זיין טאכטער חס ושלום פון דער כהן איז מזנה, פירט מען, האט מען א רעכט to disqualify דער כהן פון די benefits, מען דארף אים שוין נישט געבן דער כבוד, נישט נאר מען געבט אים נישט דער כבוד פון זיין first in line, נאר מען גייט אפילו זאגן ארור זה וואס האט אויפגעצויגן אזא קינד, ממילא ס'באשוועכט איר טאטע as well. ווייל היות די פסוק זאגט, אזוי זאגט די תורה, ווייל ער האט אויפגעצויגן אזא קינד. now, דאס האט נישט צוטון מיט politically correct און feelings. ארור זה שגידל ילד כזה, יא, ממש אזוי, אזוי זאגט די תורה. so, שטייט ביי די בת כהן וואס האט מזנה געווען, כ'וויל פארשטיין עפעס, איינער האט עס געגעבן פאר א משל, ווען ס'שטייט אויף די alcohol bottle that it's high risk for the pregnancy, פארשטייסטו יא פארוואס די קינד איז שולדיג? די מאמע האט געטון עפעס און there's consequences, די בת כהן וואס האט געטון עפעס, there's consequences, sometimes not מיט די ריכטיגע feeling. so היות ס'שטייט את אביה היא מחללת באש תשרף, איז מחמיר, כ'בין מחמיר, פארוואס? ווייל זי האט מחלל געווען איר טאטע. אויב אזוי זעסטו אז שריפה לכאורה איז הארבער ווי סקילה ווייל די בת כהן באקומט דאס. נ עמוד א', זאגט די גמרא ניין, דאס וואס שטייט אז א בת כהן באקומט שריפה איז נישט קיין ראיה אז שריפה איז הארבער פון סקילה, ווייל קסברי רבנן, רבנן האלטן נשואה יוצאה לשריפה, נאר א בת כהן וואס האט שוין חתונה געהאט גייט באקומען שריפה, in other words איינער וואס איז נישט קיין בת כהן באקומט נישט קיין שריפה, זי באקומט סתם חנק, so די בת כהן איז הארבער אבער נאר טאמער זי איז געווען א נשואה ולא ארוסה, טאמער די בת כהן וואס מען רעדט וועגן וואס האט געטון די עבירה איז געווען א ארוסה, איז די עונש סקילה, אזוי ווי א ארוסה א בת ישראל, און מדאפקיה רחמנא לארוסה, היות איך זעה אז די תורה האט separated א בת כהן אויב זי איז א ארוסה איז זי אנדערש ווי א בת כהן וואס האט חתונה געהאט פארדעם וואס איר דין איז מיט שריפה, איז בסקילה, אז די בת כהן ארוסה באקומט סקילה שמע מינה פון דעם איז א ראיה אז סקילה חמירא אז סקילה איז הארבער פון שריפה איז הארבער פון שריפה. now די עבירה פון דער וואס איז א ארוסה איז הארבער פון דער וואס האט שוין געווען א נשואה, פאר דעם איז די עונש הארבער. so אויב די גזירת הכתוב איז אז א ארוסה בת כהן באקומט סקילה און א נשואה באקומט שריפה, so וועלכע איז א הארבערע עונש? שמחה? סקילה. פארוואס? ווייל די בת כהן ארוסה which is a bigger offense גייט באקומען סקילה ווייס איך אז ס'איז הארבער פון שריפה. okay so דאס איז confirmed די סקילה איז לויט די חכמים הארבער פון שריפה. יעצט סקילה חמירא מסייף, איך ווייס אז סקילה איז הארבער פון סייף וואס מיינט basically אפהאקן די קאפ מיט א שווערד, שכן ניתנה למגדף ולעובד עבודת כוכבים, ווייל דער וואס דינט עבודה זרה, דער וואס א כופר בעיקר, דער וואס חס ושלום שעלט די אייבערשטער, באקומט סקילה. ומאי חומרא כדאמרן, היות זיי זענען א כופר בעיקר באקומען זיי די הארבסטע עונש. פרעגט די גמרא אדרבה איך וועל דיך ווייזן אז סייף חמור דער וואס ווערט געהארגעט דורך א שווערד איז הארבער, פארוואס שכן ניתן לאנשי עיר הנידחת, די מענטשן פון א גאנצע שטאט וואס האט זיך צוזאמגענומען צו דינען עבודה זרה גייט מען הרג'נען מיט א שווערד נישט מיט סקילה, right? א יחיד וואס טוט עס איז מיט סקילה, ווען ס'איז די גאנצע שטאט טוט מען עס מיט א שווערד, דאס איז פאר דער וואס טוט עבודה זרה ברבים א גאנצע שטאט, יעצט ס'דא אבער א חומרא וואס זיי האבן אנדערש ווי א רעגולער מענטש, א private מענטש וואס דינט עבודה זרה גייט מען אים הרג'נען, but ווען די שטאט טוט עס, there's something more, און מאי חומרא, שכן ממונן אבד, מען טאר גארנישט הנאה האבן פון זייערע נכסים, ווען די גאנצע שטאט טוט עס, נעמט מען אלעס על רחובה של עיר, מען גייט אלעס פארברענען. so לכאורה זעסטו אז סייף איז הארבער ווי סקילה, ווייל פארוואס ווייל דו גייסט עס לייגן אין די public square, מען גייט גארנישט הנאה האבן פון דעם. זאגט די גמרא אמרת, וועל איך דיר זאגן, איזה כח מרובה, וועלכע פון צוויי זענען הארבער? אין other words, ווער באקומט עוד יותר פעטש? ווער באקומט מער פעטש? כח המדיח או כח הנידח? דער וואס רייצט אן יענער צו טון א עבירה, אדער דער וואס די וואס טוען די עבירה? דער וואס האט אונטער דער וואס דרייט אן. דאס איז היינטיגע צייט, אבער כלפי שמיא, ווער איז א גרעסערע בעל עבירה, דער וואס האט געזינדיגט אדער דער וואס רייצט אן יענער? ממילא you get more trouble, הוה אומר וועל איך דיר זאגן, כח המדיח, דער וואס רייצט אונטער איינער אנדערש, ער טוט א גרעסערע עבירה, ווייל המחטיא, דער וואס איז מחטיא יענעם צו טון עבירה איז ערגער ווי דער וואס טוט עס אליינס. ותניא, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, אז מדיחי עיר הנידחת, די וואס האבן אונטערגעדרייט די אנדערע פון די שטאט צו דינען עבודה זרה, בסקילה, זיי גייען באקומען סקילה, מען לערנט עס ארויס פון פסוקים, מיר זעען ווייטער אין די גמרא. אויב אזוי, אויב די רעגולער מענטשן באקומען סייף, דער וואס דרייט זיי אונטער באקומט סקילה, ווייס איך אז סקילה איז הארבער ווי סייף. אבער סטעפאנסקי האט געזאגט אז ס'איז געווען צוויי חברה וואס האבן decided זיי גייען אפפארן פון וועג, זיי גייען, they're giving it up, זיי ווערן, זיי גייען אפטון די באשעפער, זיי גייען זינדיגן. וואס איז די ערשטע זאך וואס מען טוט? מען גייט אריין אין א רעסטוראנט און מען קויפט coke, מען גייט זינדיגן. און דער האלט א גרויסע גלאז און ער זעצט זיך אוועק, ער גייט מאכן א ברכה. ברוך אתה ה' אלקינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו, האלא, אונז זעמיר פארן מיר דאך אראפ פון וועג יעצט, וואס טוסטו? אוי ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. ס'איז דא פארשידענע זאכן that are ingrained that יו קענט געט אוט אוו, אבער דאס זעהן מיר אין די גמרא, דער מדיח, דער וואס רייצט אונטער אנדערע צו זינדיגן, איז ערגער ווי דער וואס טוט עס אליינס, און היות דער מדיח פון די עיר הנידחת איז בסקילה, דער וואס טוט עס אליינס איז בסייף, ווייס איך אז סקילה איז הארבער ווי סייף. דאס איז היינט. yes. סקילה חמורה מחנק. סקילה איז הארבער פון חנק, שכן ניתן למגדף ולעובד עבודת כוכבים, און מאי חומרא ווייסט שוין יעדער איינער וואס איז די חומרא פון די צוויי, כדאמרן, פארוואס? ווייל ער איז א כופר בעיקר, דאס איז די הארבסטע עונש. פרעגט די גמרא אדרבה איך האב דיך ווייז אז חנק חמור אז choke ן איז הארבער, שכן ניתן למכה אביו ואמו, איינער וואס שלאגט א טאטע אדער מאמע איז עס בחנק. נו, און מאי חומרא, וואס איז אזוי הארב פון חנק? שכן הקיש כבודן לכבוד המקום, שטייט אין די תורה כבד את אביך ואת אמך, שטייט אין משלי שטייט כבד את ה' אלקיך, און ממילא היות ביידע שטייט כבד גלייך איך צו די כיבוד אב ואם צו די כבוד פון די אייבערשטער, היות זענען אויף די זעלבע level וואס דא די גזירה שווה, אויב אזוי אזוי ווי ווען מ'איז נישט מכבד די טאטע איז עס בסקילה, זעה איך אז די עונש וואס די וואס איז נישט מכבד די וואס איז נישט מכבד די אייבערשטער איז בסקילה, so די עונש פון די וואס איז נישט מכבד די טאטע אויב ער האט געשלאגן די טאטע which is חנק גייט זיין אויף די זעלבע level, איך גלייך צו איינס צום צווייטן. זאגט די גמרא כ'וועל דיך ווייזן, די חטא פון די ארוסה וואס האט מזנה געווען איז הארבער ווי די נשואה וואס האט מזנה געווען. און מדאפקיה רחמנא, די תורה האט געזאגט לארוסה בת ישראל מכלל נשואה בת ישראל, די תורה האט גע separate די עבירות, די נשואה באקומט חנק, די ארוסה באקומט סקילה, זעה איך די upgrade was from חנק צו סקילה, שמע מינה סקילה חמורה זעה איך אז סקילה איז הארבער, היות איך זעה א נשואה בת ישראל וואס האט מזנה געווען באקומט חנק, די ארוסה בת ישראל איז ארויס פון כלל נשואה און זי באקומט א הארבערע עונש פון סקילה, אויב סקילה און חנק זענען אויף די זעלבע מדריגה, which upgrade did she get this ארוסה? אלא מאי since זי האט יעצט באקומען אנשטאטס חנק באקומט זי סקילה, ווייס איך אז סקילה איז הארבער ווי חנק. קומט אויס איך לערן ארויס, סקילה איז די הארבסטע. פון אלע עונשים איז סקילה די הארבסטע. ווי אזוי ווייס איך דאס? ווייל דאס איז די עונש פאר די מגדף און מקלל, און דער וואס דינט עבודה זרה, און דאס איז די הארבסטע עונש ווייל ער איז א כופר בעיקר. now even though ביי די אנדערע מיתות זעה איך אויך each פון זיי האט א צד חמור, even though ביי מיט דעם אלעם זעה איך אז סקילה נאך אלץ הארבער פון each and every one of them. שריפה איז ביי א בת כהן. וואס האט מזנה געווען איז בשריפה, די צד חמור שבו, ווייל די פסוק לייגט צו אביו איז אויך מחולל, מען זעט דאך נישט ביי קיין אנדערע עבירות אז די טאטע זאל ווערן געפאנישט וועגן די קינד'ס עבירות, אבער היות א בת כהן ארוסה איז בסקילה און און ס'פשוט אז א ארוסה וואס האט מזנה געווען איז א הארבערע עונש ווי א נשיא וואס האט מזנה געווען, ווייס איך אז סקילה איז הארבער פון שריפה. ס'איז הארבער פון סייף, ווייל סייף האט א צד חמור וואס די אנשי עיר הנידחת באקומען סייף, די צד חמור שבו איז אז מען פארלירט אויך די גאנצע פארמעגן, מען דארף אלעס פארברענען, אבער היות איך זעה אז די מסית וואס האט צוגעברענגט צו די עיר הנידחת באקומט סקילה, ס'איז זיכער אז די חטא פון דער וואס רייצט אונטער אנדערע צו אן עבירה איז הארבער ווי דער מענטש אליינס, ווייסטו אז סקילה איז הארבער ווי סייף. חנק האט א צד חמור, ווייל מכה אביו ואמו וואס מען האט צוגעגליכן צו כבוד המקום איז בחנק, אויב אזוי וואלט איך געקענט זאגן אז חנק זאל זיין אויף די זעלבע level at least, אבער היות איך זעה אז א סתם אשת איש וואס האט מזנה געווען איז בחנק, א נערה מאורסה וואס איז הארבער איז בסקילה, ווייסטו אז סקילה איז הארבער ווי חנק. so דאס איז קלאר לויט די חכמים, סקילה איז די הארבסטע, יעצט גייט די גמרא מברר זיין די אנדערע מיתות which one איז הארבער number two איז number two, who איז number three, who איז number four. so שריפה חמ. פארוואס איז א ארוסה הארבער ווי א נשואה? ס'איז א גרעסערע פגיעה פאר איר מאן, היות ער איז נאך קיינמאל נישט געווען מיט איר, די נעמסט אים צו די opportunity ווייל ער איז אויך אסור צו חתונה האבן מיט איר. א ארוסה וואס האט חתונה וואס האט מזנה געווען, טאר די מאן קיינמאל נישט חתונה האבן מיט איר. ווייל זי איז א רעגולער אשת איש, מן התורה איז זי א רעגולער אשת איש. ער האט אוועקגענומען די opportunity פון א בתולה, און ס'איז אויך אביה היא מחללת, דאס איז איין level מער וואס איז סתם אזוי נישט דא ביי א נשואה. כ'רעד נישט פון א בת כהן, א בת ישראל וואס האט חתונה געהאט full נשואה, האט די טאטע שוין נישט קיין שייכות צו דעם. אבער ביי ארוסה איז די טאטע יא, ממילא איז עס הארב. so שריפה חמורה מסייף, שריפה איז הארבער פון סייף, שכן ניתן לבת כהן שזינתה. זי האט א בת כהן וואס האט מזנה געווען באקומט שריפה, ומאי חומרא שכן מחללת את אביה ווייל איר טאטע ליידט אויך. פרעגט גמרא אדרבה איך וועל דיר זאגן אז סייף איז חמור שכן ניתן לאנשי עיר הנידחת, ומאי חומרא מיט וואס איז עיר הנידחת הארבער? שכן ממונן אבד ווייל מען דארף פארברענען די געלט, אויב אזוי זעסטו אז עיר הנידחת איז הארבער, ענטפערט די גמרא, די פאקט אז שריפה איז הארבער פון הרג לערן איך ארויס פון א גזירה שווה, ווייל נאמר אביה בסקילה, אונז האלט מיר מיטן נ' עמוד א', שטייט די ווארט אביה ביי ווען מ'רעדט וועגן סקילה, וואס שטייט אין פסוק? די פסוק זאגט וסקלוהו אנשי עירה באבנים ומתו, כי עשתה נבלה בישראל לזנות בית אביה, so שטייט די ווארט אביה, ונאמר אביה בשריפה, שטייט ביי א בת כהן וואס האט מזנה געווען, ובת איש כהן כי תחל לזנות את אביה היא מחללת באש תשרף. so מה אביה האמור בסקילה, איז סקילה חמורה מסייף, אזוי ווי מ'האט שוין אויבן ארויסגעלערנט אז סקילה איז הארבער ווייל מ'געט עס פאר די מדיחי די וואס רייצן אונטער די אנשי עיר הנידחת איז באקומען א גרעסערע עונש סקילה אנדערש ווי די rest פון די שטאט וואס באקומען סייף, אף אביה האמור בשריפה איז שריפה חמורה מסייף, לערן איך שוין ארויס אז שריפה איז הארבער פון סייף. יעצט שריפה חמורה מחנק, פארוואס? שכן ניתן לבת כהן שזינתה, איך געב עס פאר א בת כהן וואס האט מזנה געווען, ומאי חומרא, וואס איז די חומרא פון די עבירה? כדאמרן אזוי ווי מ'האט געשמועסט ווייל זי איז מחלל די טאטע as well. פרעגט די גמרא אדרבה איך וועל דיך ווייזן אז חנק חמור שכן ניתן למכה אביו ואמו, דער וואס שלאגט א טאטע אדער מאמע באקומט חנק, ומאי חומרא שכן הקיש כבודן לכבוד המקום, די כבוד פון די טאטע און מאמע איז צוגעגליכן צו די כבוד פון די אייבערשטער. זאגט די גמרא, לאמיר אריינקלערן פאר א second, מדאפקיה רחמנא לנשואה בת כהן מכלל נשואה בת ישראל, די תורה האט separated, ביידע זענען די זעלבע עבירה, ס'איז א אשת איש, fully married, זי האט מזנה געווען, איז דא א חילוק טאמער ס'איז א בת כהן אדער א בת ישראל, פריער איז בת כהן געווען included צווישן אלע נשואי בת ישראל, און מ'האט געזאגט ניין די כהן איז אנדערש, what was the upgrade? מחנק, די בת ישראל איז בחנק, לשריפה, ווייל זי איז א בת כהן. שמע מינה, obviously if אויב ס'איז א גרעסערע עונש, א גרעסערע עבירה איז א גרעסערע עונש, ווייסטו אז שריפה חמורה שריפה איז הארבער פון חנק. יעצט סייף חמור מחנק, וויאזוי ווייס איך אז אפהאקן די קאפ איז ערגער ווי חנק? שכן ניתן לאנשי עיר הנידחת, די אנשי עיר הנידחת באקומען סייף, ומאי חומרא שכן ממונם אבד, ווייל איך דארף פארברענען אלעס וואס זיי האבן, ממילא זעסטו אז ס'האט עפעס א צד חומרא שבו. פרעגט גמרא אדרבה כ'וועל דיך ווייזן אז חנק חמור, ס'איז הארבער ווי סייף, אז חנק איז הארבער ווי סייף, שכן ניתן למכה אביו ואמו, ומאי חומרא וואס איז די חומרא פון מכה אביו ואמו, שכן הקיש, ווייל די כבוד פון די טאטע מאמע איז צוגעגליכן צו די צו די כבוד פון די אייבערשטער. זאגט די גמרא אבער מיט דעם אלעמען ווייסט מען אפילו הכי פושט ידו בעיקר עדיף, די עבירה פון זיין א כופר אין די עיקר פון די אמונה, אזוי ווי די אנשי עיר הנידחת איז הארבער ווי שלאגן די טאטע און מאמע, ווייל כיבוד אב איז נאר נדמה צו כבוד המקום, די גמרא שטייט אז א קטן נתלה בגדול, די smaller one you compare and מען גלייכט עס צו צו דער גדול. היות כיבוד אב איז צוגעגליכן צו כבוד המקום, so which one איז the bigger one? Which one איז the big papa? דאס איז כבוד המקום, די כבוד פון די אייבערשטער איז הארבער. היות די אנשי עיר הנידחת איז בסייף, גייט מען מוזן זאגן אז סייף איז הארבער פון חנק. Now, וואס? יא, correct, כ ק הדין. יא. נא, היות אונז לערנען, ווען מ'לערנט אז סקילה איז הארבער, די דעת בעל הבית טראכט, וואס מיינט ס'איז הארבער? ס'איז מער צער, it's more painful, ביידע גייען שטארבן, right? 24 hours later, they're all in a box six feet under. נא, אבער מ'קלערט, די דעת בעל הבית זאגט מיט וואס איז עס הארבער? יא, okay. So אז ס'איז מער צער, אבער במהלך פון די סוגיא גייט מען זעהן אז דאס איז בכלל נישט די מדובר, די צער איז נישט וואס מ'רעדט וועגן, נאר מ'איז משער די הארבקייט פון די עבירה, און based אויף די הארבקייט פון די עבירה ווייס איך וועלכע עונש איז הארבער. אן א קאפ איז ערגער, ס'איז א מיאוס'ערע מיתה. ס'איז הרגש, דו רעדסט יעצט פון הרגש, אבער מ'זעט דא אין די גמ', די שמועס, די שמועס דא אין די גמרא איז, די שמועס דא אין די גמרא איז, nobody burns anybody alive, מ'לייגט אריין lead, מ'בורנט נישט קיינעם alive, we don't burn at the stake, מ'לייגט אריין, so דאס זעט, דאס איז אלץ exactly וואס איך האב יעצט געזאגט, דעת בעל הבית וואלט אזוי געזאגט, זאגט די גמרא איך קוק אויף די עונש, אויף די עבירה, וועלכע עבירה איז הארבער, based אויף די עונש וואס ער באקומט פאר דעם ווייס איך וועלכע עונש איז הארבער, באמת קען מען טראכטן וואס א חילוק וועלכע איז הארבער? די תורה שרייבט ארויס ביי רוב עבירות וואס די עונש איז, so וואס א חילוק אויב ס'איז א הארבערע אדער נישט? די חילוק גייט זיין, מ'וועט זען באלד אין די גמרא, ווען א מענטש טוט צוויי עבירות, וואס each פון זיי איז מחייב מיתה, unfortunately אין די וועלט קען מען נאר הרג'נען איין מאל, so וועלכע עונש גייט ער באקומען? די הארבערע עונש. אויב אזוי איז זייער וויכטיג צו וויסן which one איז טאקע די הארבערע פון די צוויי. Now, אין שאלות ותשובות נודע ביהודה, מהדורא קמא, כ'דענק נישט די exact תשובה יעצט, ברענגט א אינטערעסאנטע שאלה. א בחור איז געווארן א חתן. מזל טוב. נאכדעם, דער טאטע פון דער כלה האט זיך געשמד'ט, רחמנא לצלן, ער האט זיך געשמד'ט. דער בחור טענה'ט, ער וויל אפלאזן די שידוך, ס'איז א מקח טעות. He wants to give it up. ס'איז נישט קיין בת תלמיד חכם. דער שואל האט אבער געטענה'ט, דער וואס ברענגט די תשובה, די שאלה צו די נודע ביהודה זאגט, היות דער בחור האט געוואוסט ווען ער איז געגאנגען צום שידוך אז דער טאטע איז נישט קיין תנא קמא, נישט קיין תנא בתרא, ער איז נישט קיין ענדע צדיק, ער האט שוין געגעסן נבילות, ער האט שוין געוואוינט מיט א גוי'טע, אויב אזוי, he knew what he's getting into, איז סבר וקיבל, he accepted the package as is. אויב אזוי זאל ער נישט קענען צוברעכן די שידוך, ווייל מ'האט געשפריצט אביסל holy water פאר דעם דא suddenly ענדיגט זיך עס? אזוי פרעגט דער שואל די שאלה, פארוואס זאל ער קענען זאגן מקח טעות? זאגט דער נודע ביהודה, I'm shocked at you, שואל, ער איז obviously געווען א תלמיד חכם, אבער ער ברענגט אבער ער ברענגט צו די גמרא דא, דא זעהן מיר אז כופר בעיקר איז די next level, ס'איז די הארבסטע עונש, דאס איז something, די holy water, ס'איז נישט די holy water, ס'איז נישט די וואסער וואס טוט עס, ס'איז מיט דעם וואס ער נעמט אן אפיציעל אז ער לאכט פון באשעפער, ער גייט, כביכול אינדערהיים האט מען דערציילט אז ס'איז געווען א איד וואס האט זיך געשמד'ט און די עולם איז געווען אזוי צובראכן, ס'איז געווען תשעה באב אין בית מדרש נעבעך יענער האט זיך געשמד'ט, קומט אריין איינער אין בית מדרש א עלטערע איד און פרעגט וואס איז מען אזוי צובראכן, סא יענקל האט זיך געשמד'ט, Seriously, דאס גייט, דו מיינסט טאקע? אין באשעפער גלייבט ער נישט, אין יאשקע גייט ער גלייבן? איך מיין, וואס קלערסטו? אלא מאי מ'האט אים געגעבן אפאר דאלער האט ער מסכים געווען, ער האט זיך געפרייט. But in this in this פאל anyway איז פארקערט you could say this is both this תשובה. I'm saying in the case. Second, א second, א תלמיד חכם איז אריינגעקומען, יא. אלע. Anyway. So, so זאגט נאר יעדער נעמט ארויס פון די גמרא. צו זאגן אז יענער האט שוין געהאט אביסל היגע דא תשובה, כ'מיין. אמת, אבער שמד'ן איז דאך אלץ די next level. No, פארקערט. So די שואל האט געטענה'ט אז, דאס האט דער נודע ביהודה געזאגט. ניין, נודע ביהודה זאגט אז די שמד'ן איז די next level. שמד'ן איז די next level, ממילא גיי איך ווייטער שרייען. Correct. ממילא האט ער יא א רעכט צו זאגן מקח טעות און ער דארף גארנישט, he's not obligated to no commitment whatsoever. געשטאנען אין די משנה, רבי שמעון אומר, רבי שמעון change ט די סדר וכו', ער change ט די סדר פון ד' מיתות, נ' און מיט א'. ער הייבט אן, שריפה איז די הארבסטע, סקילה איז second, חנק איז three, און הרג איז number four. פרעגט די, זאגט די גמרא, שריפה חמורה מסקילה, רבי שמעון האלט אז שריפה איז די הארבסטע, הארבער פון סקילה, שכן ניתנה לבת כהן שזינתה, מ'זעט די בת כהן וואס האט מזנה געווען באקומט שריפה, ממילא איז דאס די הארבסטע. ומאי חומרא מיט וואס איז די בת כהן וואס האט מזנה געווען הארבער ווי אנדערע? שכן מחוללת את אביה, the damage goes on, it's placed upon the father as well, ממילא זעה איך אז דאס איז א הארבערע עונש, דאס איז די הארבסטע. פרעגט די גמרא אדרבה איך דיך ווייזן אז סקילה חמורה, אז סקילה איז הארבער פון שריפה, שכן ניתנה למגדף, ולעובד עבודת כוכבים, דער כופר בעיקר באקומט סקילה, ומאי חומרא שכן פושט ידו בעיקר, זעסט אז דאס איז די הארבסטע עונש. זאגט די גמרא רבי שמעון לטעמיה, רבי שמעון גייט לויט זיין שיטה, דאמר וואס ער האלט, אחת. ארוסה ואחת נשואה, סיי א בת כהן וואס האט מזנה געווען אלץ ארוסה, סיי א בת כהן וואס האט מזנה געווען אלץ א נשואה, יצאו לשריפה איז אנדערש ווי א בת ישראל וואס האט מזנה געווען, ביידע גייען גיין צו שריפה, די גמרא גייט עס ארויסלערנען, רבי שמעון האט א מקור פון א פסוק, אבער מען וועט באלד זען. אבער ומדאפקיה רחמנא, היות די תורה האט upgraded לארוסה בת כהן מכלל ארוסה בת ישראל, די בת ישראל ארוסה איז בסקילה, די בת כהן ארוסה האט מען רבי שמעון יעצט געטשעינדזשט צו שריפה, שמע מינה שריפה חמירא, ווייל א בת כהן וואס זינדיגט איז הארבער ווי א בת ישראל, מ'זעט דאך די טאטע ווערט affected סאך מער ביי די כהן ווי ביי די בת ישראל, so רבי שמעון לערנט ווען די תורה האט מחמיר געווען ביי א בת כהן שזינתה, ס'איז הארבער פון די א רעגולער מיידל וואס האט מזנה געווען, בת כהן באקומט שריפה, סיי ביי ארוסה סיי ביי נשואה, און היות ארוסה בת ישראל באקומט סקילה, און די בת כהן ארוסה באקומט שריפה, אויב די בת כהן אויף די זעלבע level איז different than די בת ישראל, די בת ישראל איז סקילה, די בת כהן איז שריפה, זאגט רבי שמעון האב איך א ראיה אז שריפה איז הארבער ווי סקילה. זאגט די גמרא שריפה חמירא מחנק לויט רבי שמעון איז שריפה הארבער פון חנק, שכן ניתנה לבת כהן שזינתה. ומאי חומרא מיט וואס איז דאס איז די בת כהן הארבער מיט וואס איז שריפה הארבער כדאמרן ווייל זי פארשעמט איר טאטע מחללת את אביה. פרעגט די גמרא אדרבה איך וועל דיך ווייזן אז חנק חמור שכן ניתן למכה אביו ואמו, איינער וואס שלאגט די טאטע מאמע איז בחנק, ומאי חומרא מיט וואס איז ער הארבער שכן הקיש כבודם לכבוד המקום, אויב אזוי אפשר איז חנק הארבער? זאגט די גמרא מדאפקיה רחמנא לנשואה בת כהן מכלל נשואה בת ישראל, די תורה האט separated געשריבן ס'דא א אנדערע עונש ביי א בת כהן נשואה וואס האט מזנה געווען ווי א בת ישראל וואס האט מזנה געווען, און כ'האב עס upgraded די עונש מחנק לשריפה, שמע מינה שריפה חמירא אז שריפה איז הארבער פון חנק. יעצט שריפה חמירא מסייף לויט ר' שמעון, שריפה איז הארבער פון סייף, שכן ניתנה לבת כהן שזינתה. ומאי חומרא כדאמרן ווייל ביי די בת כהן את אביה היא מחללת. פרעגט די גמרא אדרבה איך וועל דיך ווייזן סייף חמור שכן ניתן לאנשי עיר הנידחת, די חברה פון עיר הנידחת באקומען סייף ומאי חומרא וואס מיט וואס איז עס הארבער שכן ממונם אבד מען פארברענט אלע זייערע נכסים אין די center פון די city וואס מען טוט נישט ביי אנדערע עבירות. זאגט די גמרא אמרת איך וועל דיר זאגן וכי איזה כח מרובה וועלכע עבירה איז הארבער כח המדיח או כח הנידח דער וואס האט צוגערעדט אנדערע צו זינדיגן אדער דער וואס האט אליינס געזינדיגט? נ עמוד בית, הוה אומר וואלט איך געזאגט, כח המדיח אז דער וואס האט געשטופט אנדערע צו זינדיגן איז א גרעסערע עבירה. so לויט ר' שמעון, די מדיחי עיר הנידחת איז בחנק, ער לערנט עס ארויס פון א פסוק מ'וועט זען דף פ"ט עמוד בית. קומט אויס אז חנק איז הארבער פון סייף. אויב אזוי קל וחומר. ומה חנק שחמור מסייף, מה דאך חנק וואס איז הארבער פון סייף לויט ר' שמעון, ווייל די מדיח באקומט חנק, שריפה חמירא ממנו מיט דעם אלעם איז שריפה one level above that, ווי לערן איך עס ארויס? פון די בת כהן, אבער אזוי סייף הקל וואס איז גרינגער פון חנק, לא כל שכן אז שריפה איז הארבער פון סייף. so, איך ווייס שוין די מקור פון ר' שמעון, שריפה איז די הארבסטע פון די ד' מיתות לויט ר' שמעון. יעצט וויאזוי ווייסטו אז סקילה איז הארבער ווי חנק און הרג? סקילה חמירא מחנק again לויט ר' שמעון, שכן ניתנה למגדף ולעובדי עבודה זרה, מיט וואס זענען זיי הארבער מאי חומרא כדאמרן, ווייל עס איז א כופר בעיקר. פרעגט די גמרא אדרבה איך וועל דיך ווייזן אז חנק חמור, חנק איז הארבער ווי סקילה, שכן ניתן למכה אביו ואמו, ומאי חומרא מיט וואס איז די אביו ואמו הארבער, שכן הקיש מ'האט צוגעגליכן די כבוד פון די טאטע מאמע צו די כבוד המקום, אויב אזוי זעה איך אויב דו גייסט זאגן אז חנק איז equal צו סקילה, ווייל די כופר בעיקר איז בסקילה, מכה אביו וואס איז similar צו כבוד המקום איז בחנק, לכאורה זענען זיי אויף די זעלבע level. זאגט די גמרא אבער, די עבירה פון א ארוסה וואס האט מזנה געווען תחת בעלה איז גרעסער פון א נשואה וואס האט מזנה געווען, right? We know א ארוסה וואס האט מזנה געווען איז אלעמאל ערגער ווי א נשואה וואס האט מזנה געווען. ומדאפקיה רחמנא לארוסה בת ישראל מכלל נשואה בת ישראל, די תורה האט separated א בת ישראל, ס'ווענדט זיך אויב זי איז א ארוסה אדער א בת ישראל אדער א נשואה, און אויב זי איז ארוסה איז עס הארבער און מ'האט upgraded די עונש, מחנק ביי די נשואה איז עס חנק לסקילה פאר די ארוסה, שמע מינה סקילה חמירא ווייס איך אז סקילה איז הארבער פון חנק. יעצט זאגט די גמרא סקילה חמירא מסייף, סקילה איז הארבער פון סייף, שכן ניתן למגדף פאר די עבודה עובד עבודה זרה. פרעגט די גמרא אדרבה כ'וועל דיך ווייזן אז סייף חמור סייף איז הארבער פון סקילה, שכן ניתן לאנשי עיר הנידחת, ומאי חומרא מיט וואס איז עיר הנידחת הארבער שכן ממונם אבד, ווייל מען פארברענט אלע זייערע נכסים, היות דער עונש איז נישט applicable ביי איינער וואס דינט עבודה זרה ביחיד, לכאורה זעסטו אז סייף איז הארבער פון סקילה. זאגט די גמרא אמרת זאל איך דיר זאגן, וכי איזה כח מרובה, וועלכע פון די צוויי איז ערגער? כח המדיח או כח הנידח, דער וואס רעדט צו אנדערע אדער דער וואס טוט עס אליינס? הוי אומר כח המדיח דער וואס רעדט צו אנדערע. אויב אזוי, היות דער מדיח ווערט געשטראפט מיט חנק, דער נדחה, דער וואס איז געווארן איבערגערעדט, איז בסייף, איז קל וחומר אז סקילה איז הארבער פון סייף, מה חנק שחמור מסייף לויט ר' שמעון, סקילה חמורה ממנו האט מען שוין ארויסגעלערנט פריער אז סקילה איז הארבער פון דעם, אויב אזוי סייף הקל, סייף וואס איז ליידער פון חנק לא כל שכן, איז סקילה זיכער הארבער פון חנק. זיכער הארבער פון סייף. זאגט די גמרא, חנק חמור מסייף, שכן ניתן למכה אביו ואמו. חנק איז הארבער פון סייף, ווייל איך זעה דער וואס שלאגט די טאטע מאמע באקומט חנק. ומאי חמרין וואס איז א הארבער כדאמרן אזוי ווי מ'האט געזאגט אויבן, ווייל ס'איז צוגעגליכן געווארן צו כבוד המקום. פרעגט די גמרא אדרבה איך וועל דיר זאגן פארקערט אז סייף חמור שכן ניתן לאנשי עיר הנידחת, ומאי חומרא וואס איז די חומרא פון עיר הנידחת, שכן ממונם אבד, מ'פארברענט אלעס וואס זיי האבן. זאגט אים רמז זאל איך דיר זאגן וכי איזה כח מרובה וועלכע פון די צוויי איז אן ערגער כח המדיח או כח הנידח, הוי אומר כח המדיח, זיכער דער וואס רעדט צו אנדערע צו טון א עבירה איז זיכער הארבער, ותניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, מדיחי עיר הנידחת בסקילה די תנא קמא האלט בסקילה, רבי שמעון אומר בחנק היות די מדיחים באקומען חנק, די וואס האבן געזינדיגט באקומען סייף, זעסטו אז חנק איז הארבער ווי סייף, ווייל דער וואס רעדט צו צו טון א עבירה איז ערגער ווי דער וואס טוט א עבירה אליינס. קומט אויס דא צוויי זאכן מיט וואס רבי שמעון דינגט זיך מיט די חכמים. number one, רבי שמעון האלט אז שריפה איז הארבער פון סקילה, די חכמים obviously האלטן אז סקילה איז הארבער פון שריפה. number two, רבי שמעון האלט אז חנק איז הארבער פון סייף, די חכמים האלטן אז סייף איז הארבער פון חנק. now ביידע שיטות פון רבי שמעון זענען געבויט אויף די יסודות פון פסוקים. דאס הייסט רבי שמעון האלט א בת כהן וואס האט מזנה געווען אפילו א ארוסה באקומט שריפה, אויב אזוי א סתם נערה המאורסה וואס באקומט סקילה, א בת כהן איז הארבער באקומט שריפה, זעסטו אז שריפה איז ערגער ווי סקילה, ווייל א בת כהן איז א גרעסערע בעלת עבירה, די עבירה איז א גרעסערע עבירה ביי א בת כהן ווי א בת ישראל. number two, רבי שמעון האלט אז מדיחי עיר הנידחת איז בחנק, ער לערנט עס ארויס פון א פסוק, און ס'איז פשוט אז די מדיח איז הארבער פון די נדחה, די נדחה איז בסייף, זעסט אז אין די מדיח איז בחנק, זעסט אז חנק איז הארבער פון סייף. זאגט די גמרא א אינטערעסאנטע לשון, מרגלא בפומיה דרבי יוחנן, די מפרשים זאגן אז ס'מיינט נישט קיין משנה נישט קיין ברייתא, ער האט אזוי איבערגעהערט פון זיינע רעביס verbally but אן קיין official statement, אז נערה המאורסה בת כהן, א נערה המאורסה א בת כהן, שזינתה וואס האט מזנה געווען איז בסקילה. רבי שמעון אומר, בשריפה. זינתה מי אביה, in other words זי האט געזינדיגט די מאן וואס האט געזינדיגט מיט איר געווען איר טאטע, איז בסקילה. רבי שמעון אומר, בשריפה. פרעגט די גמרא מאי קא משמע לן, וואס האט דא רבי יוחנן מחדש געווען, וואס האב איך נאכנישט געוואוסט ביז אהער, וואס איז יעצט נתגלה געווארן פון דעם מרגלא מפומיה דרבי יוחנן? זאגט די גמרא, ער לערנט אונז די reason לרבנן, לויט די חכמים, נאר א נשואה בת כהן יצאה איז געווארן א אנדערע עונש פון די אנדערע נשואות, די רעגולער נשואות זענען בחנק אז she was upgraded די בת כהן לשריפה, ולא ארוסה, א ארוסה בת כהן גייט נישט איז נישט separated פון די אנדערע ארוסות פון א בת ישראל, נאר ס'גייט אויך זיין בסקילה אזוי ווי א רעגולער בת ישראל. און אזוי אויך גיי איך ארויסלערנען די reason פון ר' שמעון, אחת ארוסה ואחת נשואה ביידע סיי א בת כהן א ארוסה, סיי א בת כהן א נשואה יצאה לשריפה גייט זיין אנדערש ווי א בת ישראל ביי די עבירות אז איר עונש גייט זיין לשריפה. וטעמא מאי פארוואס טאקע טענה'ן זיך דא די חכמים מיט ר' שמעון לגבי די דין, ווייל ארוסה בת כהן וואס האט מזנה געווען איז דא צוויי מיתות, ס'דא סקילה ווייל זי איז א ארוסה, און ס'דא שריפה ווייל זי איז א בת כהן. די חכמים האלטן אז די עונש גייט זיין סקילה משום דלרבנן, סקילה חמירא, ממילא גיי איך געבן די הארבערע פון די צוויי, גייט מען נאר געבן סקילה, מ'קען דאך נישט געבן ביידע. so לויט די חכמים די הארבסטע וואס דו קענסט געבן גייט זיין סקילה, that's what she's gonna get. לר' שמעון גייט צו באקומען שריפה, ווייל שריפה חמירא, ר' שמעון האלט אז צווישן שריפה און סקילה איז שריפה הארבער, נפקא מינה ווען גייט זיין א חילוק, לשנתחייב שתי מיתות בית דין, איינער וואס איז חייב צוויי עבירות, צוויי אנדערע עונשים מען קען הרג'נען איין מאל, נידון בחמירא גייט באקומען די הארבערע ממילא דארף מען וויסן וועלכע איז די הארבערע פון די צוויי. now, ס'האט געהאט לויט ר' שמעון, א בת כהן סיי א ארוסה סיי א נשואה באקומט שריפה. מאי ר' שמעון? וואס איז די מקור צו ר' שמעון? זאגט די גמרא תניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא ר' שמעון אומר שני קללות נאמרו בבת כהן, ביי א בת כהן וואס האט מזנה געווען איז דא צוויי דינים, ס'דא א נשואה און ס'דא א ארוסה, די נשואה איז בחנק די ארוסה איז בסקילה. נאר ווען ס'שטייט די צוויי קללות בבת כהן, שטייט עס נאר בבת, פרעגט די גמרא, בבת, זאגסט מיך אז ס'שטייט ביי בת כהן, בבת כהן ולא בבת ישראל, לכאורה די זעלבע פסוקים די זעלבע דינים גייט אויך אן ביי בת ישראל, זאגט די גמרא אימא זאג אף בבת כהן, in other words, רבי שמעון לערנט אז ס'איז נישטא קיין חילוק צווישן א בת כהן צו א בת ישראל, ממילא סיי די בת כהן ארוסה סיי די בת כהן נשואה זענען אלץ included אין די טשולענט ביידע זענען געזאגט געווארן די זעלבע זאך. אבער והוציא הכתוב, דער פסוק וואס רעדט וועגן א בת כהן זאגט אז די דין איז אנדערש ווי א בת ישראל. נשואה בת כהן איז אנדערש מכלל נשואה פון א בת ישראל. וארוסה בת כהן איז אנדערש מכלל ארוסה פון א בת ישראל. די תורה האט געזאגט מען דארף separate ן די בת כהן פון די בת ישראל נאר סיי ווען זי איז א נשואה סיי ווען זי איז א סקילה ווען זי איז א ארוסה. יעצט ווען זי איז א ארוסה, פריער איז זי געווען בכלל סקילה אזוי ווי א רעגולער נערה מאורסה, יעצט גייט זי באקומען שריפה ווייל די תורה זאגט ובת איש כהן כי תחל לזנות באש תשרף, זאגט ר' שמעון there's no difference צווישן א ארוסה און א נשואה, האלט ר' שמעון any בת כהן וואס האט מזנה געווען באקומט שריפה. קומט אויס, שריפה איז הארבער פון סקילה, מה כשהוציא הכתוב נשואה מכלל נשואה. ווען די תורה האט געזאגט אז די בת כהן נשואה איז אנדערש ווי די בת ישראל נשואה, וואס א בת ישראל נשואה באקומט חנק, און איך האב עס upgraded להחמיר, איך האב מחמיר געווען אז זי גייט יעצט באקומען שריפה, זעהסט אז שריפה איז הארבער. אויב אזוי, אף כשהוציא הכתוב ארוסה א בת כהן, מכלל ארוסה בת ישראל, וואס א בת ישראל ארוסה באקומט סקילה, איז עס געווען להחמיר צו ווייזן אז שריפה איז הארבער פון סקילה. נאר בדרך כלל, א איש ואשה וואס האבן מזנה געווען, ס'איז א אשת איש or any other עריות, באקומען ביידע די זעלבע עונש, די מאן און די פרוי באקומען בדרך כלל די זעלבע עונש, אויב די מאן באקומט חנק באקומט די פרוי חנק, די מאן באקומט סקילה באקומט די פרוי סקילה און אזוי מיט אלע ד' מיתות. די exception to the rule איז א בת כהן וואס האט מזנה געווען, וואס די פרוי באקומט שריפה, די מאן באקומט א רעגולער מיתה אזוי ווי יעדער וואס איז מזנה מיט א אשת איש וואס איז בחנק, און ביי ארוסה איז עס בסקילה. Now there's another יוצא מן הכלל, בדרך כלל, עדים זוממים וואס האבן מז מ'האט זיי מזים געווען, באקומען זיי די עונש וואס זיי האבן געוואלט מחייב זיין אויף וועם זיי האבן עדות געזאגט. די exception to the rule איז ביי א בת כהן וואס מ'האט מזים געווען די עדים, זיי באקומען נישט קיין שריפה אזוי ווי די פרוי, נאר די עונש גייט זיין חנק אזוי ווי די מאן. זאגט די גמרא, זוממי נשואה בת כהן, עדים וואס האבן עדות געזאגט אויף א פרוי, א בת כהן, אז זי האט מזנה געווען, ממילא איז זי חייב שריפה, און מ'האט אויסגעפונען זיי זענען זוממין, בכלל זוממי נשואה בת ישראל, גייען זיי באקומען די עונש פון חנק, אזוי ווי מ'האט עדות געזאגט אויף א בת ישראל וואס האט מזנה געווען, מ'האט אויסגעפונען זענען זוממין. אבער וזוממי ארוסה בת כהן, איינער וואס זאגט עדות אויף א ארוסה בת כהן אז האט מזנה געווען, און ממילא איז זי חייב שריפה לויט ר' שמעון, און מען האט זיי מזים געווען, בכלל זוממי ארוסה בת ישראל וואס מען גייט זיי דן זיין בסקילה, אזוי ווי זיי וואלטן עדות געזאגט אויף א בת ישראל וואס האט מזנה געווען, און מען האט אויסגעפונען זענען זוממין. תנו רבנן, האבן געלערנט אין א ברייתא, ווען די תורה וואלט נאר געשריבן, ובת איש כהן כי תחל, תחל איז א לשון פון חילול, וואלט געקענט מיינען אז ס'מיינט, וואס מיינט חילול? חילול שבת. יא, יכול וואלט איך געמיינט, אפילו חילול את השבת, ס'איז א בת כהן, separate rules, separate עונשים, אז וואס אפילו פאר חילול שבת, אנשטאט סקילה זאל זי באקומען שריפה. תלמוד לומר שטייט אין פסוק לזנות, די וועלכע עבירה רעדט מען דא וועגן די בת כהן? וועגן זנות. בחילולין שבזנות הכתוב מדבר, דווקא ביי די עבירה איז די בת כהן separate אז זי באקומט שריפה. יכול וואלט איך געוואלט מיינען אפילו פנויה וואס האט מזנה געווען זאל זי אויך באקומען שריפה, און לכאו' צו זאגן אז כ'זאל נישט דאס ארויסלערנען פון א גזירה, כ'זאל נישט לערנען אזוי, האב איך א גזירה שווה. ווייל נאמר כאן שטייט לגבי די כהן, די בת כהן אביה. די פסוק זאגט את אביה היא מחללת. ונאמר להלן לגבי א נערה המאורסה וואס האט מזנה געווען שטייט אויך אביה, כי עשתה נבלה בישראל לזנות בית אביה. מה להלן אזוי ווי ביי די נערה המאורסה רעדט מען וועגן זנות עם זיקת הבעל, זי איז שוין געווען א ארוסה אדער א נשואה, she was somewhat connected to her husband, און לאמיר געדענקען אמאליגע ארוסה איז א full אשת איש, אף כאן אזוי אויך די בת כהן רעדט מען וועגן זנות עם זיקת הבעל, זי איז שוין געווען connected צו א מאן, דווקא דא רעדט די פסוק וועגן א שריפה און I'm taking out of the calculation די פנויה, נישט די נערה פנויה וואס איז נישט געווען engaged at all. Now, מ'זעט דא א כלל, א חידוש ביי א בת כהן וואס מ'זעט נישט לגבי אלע אנדערע דינים. בדרך כלל א בת כהן, היות זי האט חתונה געהאט צו א ישראל, האט זי שוין נישט קיין שום דין בת כהן, she is disqualified. So, אויב זי איז געווארן א אלמנה, זי האט קינדער, בלייבט זי ווייטער א ישראלית, right? זי קען נישט צוריקגיין צו עסן תרומה. אויב זי האט נישט קיין קינדער, דעמאלטס גייט זי צוריקגיין. כ'הער נישט. אן קינדער גייט זי יא צוריק. גייט זי יא צוריק, אבער טאמער זי האט קינדער בלייבט זי א ישראלית. חוץ פון די דין, מ'האט געזען דא זי האט מזנה געווען, האט זי אלעמאל א דין ווי א בת כהן. זי גייט האבן די עונש פון שריפה אפילו נאכדעם וואס זי האט חתונה געהאט, אפילו זי האט קינדער גייט זי נאך אלץ באקומען די עונש. אבער מ'זעט דא א גרויסע יסוד. אז זי האט חתונה געהאט זי געווארן ישראלית און זי מזנה געווען? מזנה געווען גייט זי נאך אלץ ווערן נידון אזוי ווי א בת כהן. Correct. So זעט מען דא א יסוד, זיך צוריקהאלטן פון א עבירה איז מער ווי די שכר פון א מצוה, ווייל לגבי מצוה זעהן מיר נישט קיין שום שייכות זי זאל האבן א דין אזוי ווי א בת כהן, nowhere, there is no such thing, לגבי עבירות באקומט זי ווייטער א עונש אזוי ווי א בת כהן. So ס'איז מסתבר אז יעדע נסיון וואס וואס. קינדער מאכט איר אויס מאכט איר אויס בת כהן, זי ווערט א ישראלית, חוץ ביי זנות. א בת כהן האט נישט קיין שייכות טאמער זי איז האט קינדער צו זי האט נישט. ס'איז מיר אויך געווען א חידוש. אויב זי האט נישט אויב זי האט נישט געהאט קיין קינדער זי האט נאר חתונה מיט א כהן ווערט זי נאכאמאל א כהן. איינמאל זי האט מזנה געווען. נישט מזנה, זי קען ווערן צוריק א. קען ווערן צוריק א בת כהן, sure. אבער איין, טאמער ס'איז legally, טאמער ס'איז אויף די תורה'דיגע וועג. יא, א גרושה, ניין. אן קינדער. טאמער איז א גרושה קען זי נישט חתונה מיט א כהן. אויב זי איז א אלמנה אן קינדער. אן קינדער, אלמנה קען יא ווערן צוריק. Correct. So מסתבר אז יעדע נסיון וואס זי האט נאר, זי האט זיך גובר געווען אויף די יצר הרע, באקומט זי שכר אזוי ווי א בת כהן. Right, אויב פאר עונש, איז זיכער ווען זי גייט זיך צוריקהאלטן פון א עבירה, even though זי האט שוין חתונה געהאט צו א ישראל. So זאל יעדער איינער נעמען דאס אלס א חיזוק, עס קומט אונטער א גרויסע נסיון ביי עבירה, מען איז זיך מתגבר אויף דעם, איז די שכר לכאורה סאך מער ווי איינער וואס איז מקיים א מצוה, ווייל מען זעט זיך צוריקהאלטן פון א עבירה לגבי מניעת העבירה, זעסטו אז פאר דעם האט זי נאך א connection צו א בת כהן, זי איז נאך considered עפעס, so זיך צוריקהאלטן פון א עבירה לכאורה איז סאך גרעסער ווי מקיים זיין א מצוה. זאגט די גמרא ווייטער, זאגט די ברייתא, או אינו אומר אביו, כ'הער נישט? Yes, פון זיך צוריקהאלטן. יא, אבער זעסט ווי ווייט אפילו. מער ווי מקיים זיין א מצוה. יא. ס'האלט דיך איין. אוי איין אוי אוי, קען זיין ס'שטייט נישט די ווארט אביו כדי מ'זאל ארויסלערנען די גזירה שווה, נאר אלא נאר אויב זי האט מזנה געווען מאביו ולהוציא כל אדם, אז אויב זי האט מזנה געווען מיט א פרעמדע מענטש איז נישט בשריפה, קען זיין דאס וואס שטייט אביו איז דווקא אויב זי האט מזנה געווען מיט איר טאטע, דעמאלס איז דא דער הארבע עונש פון שריפה. זאגט די גמרא כשהוא אומר, ס'שטייט אין פסוק היא מחללת, הוי כל אדם אמור, שטייט שוין יעדע איינער אין פסוק א פרעמדע מענטש ווי זי האט מזנה געווען, היא מחללת מיינט די בת כהן האט מזנה געווען, נישט קיין חילוק מיט וועמען, anybody is included, ס'איז משמע היא מחללת, די בת כהן ווערט מחולל, בשעת די טאטע'ס status איז נאך אלץ אלץ א כהן, ער, די טאטע האט גארנישט געטון, ער ווערט נישט גע change ט אין nothing, אבער היות ווען ער איז מזנה מיט איר ווערט ער אויך אויס כהן, so much so אויב די טאטע דער כהן איז מזנה מיט זיין טאכטער טאר ער מער נישט עסן קיין תרומה ער קען טאר נישט חתונה האבן מיט א כהן, totally disqualified, So אויב אזוי הא מה אני מקיים אביו, פארוואס שטייט אין די פסוק אביו, די גזירה שווה וואס האבן געהאט אויבן, גיי איך דיר זאגן נאמר כאן שטייט דא ביי די בת כהן אביו, און נאמר להלן לגבי א נערה מאורסה וואס האט מזנה געווען שטייט אויך אביו, מה להלן אזוי ווי ביי די נערה מאורסה רעדט מען וועגן זנות און מזיקת הבעל ווען זי איז געווען א ארוסה אדער נשואה, אף כאן אזוי אויך די בת כהן רעדט מען דא וועגן זנות און מזיקת הבעל. יעצט אויב דו נוצט די גזירה שווה צווישן א בת כהן צו א נערה מאורסה אפשר זאל מען זאגן ומה להלן נערה והיא ארוסה רעדט מען דווקא וועגן א נערה וואס איז א כלה אף כאן ביי די בת כהן זאל זאגן אז די דין שריפה איז נאר ביי נערה והיא ארוסה אבער נערה והיא נשואה א נערה וואס איז שוין די next level זי איז שוין א נשואה אדער בוגרת והיא ארוסה זי איז שוין above 12 and a half און זי איז א ארוסה אדער בוגרת והיא נשואה she is 20 years old און זי האט חתונה געהאט אפילו עס קינד איז שוין 90 יאר אלט, מנין אז זי גייט אויך באקומען שריפה? תלמוד לומר שטייט אין פסוק ובת כהן מיט דער ו' המוסיף מכל מקום אז אפילו א נשואה אפילו א זקנה איז נאך אלץ דא די אלע עונשים פון שריפה. שטייט אין די תורה בת כהן וואס האט מזנה געווען תחת בעלה באקומט שריפה, אין לי ווייס איך נאר נ א עמוד א', אלא די בת כהן וואס איז נאך אלץ א כהנת, וואס הייסט אז זי איז נאך אלץ א כהנת? שנישאת לכהן, וואס האט חתונה געהאט צו א כהן דעמאלס איז דא שריפה, נישאת ללוי לישראל אויב זי האט חתונה געהאט צו א רעגולער איד, אדער לעובד כוכבים, לכותי, לחלל, לממזר, לנתין, מנין, אז זי איז נאך אלץ א בת כהן וואס מען האט פריער געשמועסט וואס האט זי האט א דין ווייט ווי א בת כהן וואס האט מזנה געווען, תלמוד לומר ובת איש כהן, אף על פי שאינה כהנת, זי איז נישט יעצט א כהן, זי איז א בת איש כהן, איר טאטע איז געווען א כהן, האט זי ווייטער די דין פון שריפה. זאגט די פסוק אז אביה מחללת ווייס איך נאר היא בשריפה, די פרוי גייט באקומען שריפה, ואין בעלה בשריפה, דער מאן וואס האט געטון די עבירה מיט איר, באקומט נישט קיין שריפה, נאך לערן איך ארויס, היא בשריפה ואין זוממיה בשריפה, דווקא די פרוי, אבער די וואס האבן איר געוואלט מזים, די וואס האבן איר געוואלט הרג'נען, אומשולדיג באקומען נישט קיין שריפה, נאר זיי גייען באקומען די אנדערע עונש פון די מאן. זאגט די ברייתא רבי אליעזר אומר את אביה בשריפה ואת חמיה בסקילה, עד כאן דברי הברייתא, פון דא און ווייטער מיר גייען מארגן. אין די פרשה זעהן מיר, נחשון בן עמינדב איז אריינגעשפרינגען אין די ים. ווייל לכאורה ווי האט ער באקומען די guts, די oomph, צו נעמען די move און אריינשפרינגען? ווי קומט, ווי האט ער געוואוסט אז ער גייט באקומען די ישועה? So איז באמת, אונז האבן שוין, ער האט געהאט א פיינע מלמד. מען זעהט די סארט זאכן האט מען שוין געזעהן אין די וואסער ניסים האט מען שוין געהאט ביי בתיה. בתיה האט געזען די ארון דארטן אזוי ווייט אוועק, שטייט אין פסוק ותשלך את אמתה, חזל דרש'נען שנשתרבבה ידה, איר האנט איז געווארן זייער לאנג, לויט איין דעה איז עס געווען 60 אמות, נישט 60 פיס, 60 אמות, that's 120 feet. נאר וואס האט זי געטראכט? זי איז אפגערוקט 120 feet, זי האט אמת'דיג געמיינט זי גייט אויסשטרעקן איר ארעם און זי גייט אנקומען? What was she thinking? נאר וואס דען בתיה האט געלערנט א יסוד, א מענטש דארף טון, ער דארף נישט אויפטון. זי דארף טון מה שבידו, no pun intended, whatever מען קען טון מיט די האנט, מען טוט וואס מען קען, נאכדעם פארלאז דיך אויף די אייבערשטער, די אייבערשטער וועט שוין טון וואס ער דארף טון. האט נחשון געטון די זעלבע זאך אזוי ווי זיך געלערנט פון די מומע בתיה, די שטיף מאמע בתיה, דארף טון וואס איך דארף טון, די אייבערשטער וועט שוין טון זיינס. זאגן מפרשים, ס'איז מרומז אין פסוק, וירא ישראל, מ'איז געגאנגען צו קריעת ים סוף, וואס האבן זיי געזען? את היד הגדולה, די גרויסע האנט, אשר עשה ה' במצרים, וואס די בתיה האט געטון דארטן אין מצרים, ס'איז געווארן דער נס, פארוואס? ווייל זי האט געטון וואס מ'האט געקענט, איז געקומען דער גרויסער נס, האבן זיי געוואוסט וואס דארפן אונז טון, ויאמינו בה' ובמשה עבדו, זיי זענען אריין אין וואסער, and the rest is history, on that note have a wonderful evening and thank you for listening.